Karai Kasang kaw na n-gun atsam lu la na matu hpa baw ra a ta nga shaloi, Esaia 40:31 kaw sha, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, nga i, Karai Kasang hpe ala nga ai ni anhte tai ga. Dai ni anhte masha shada la hkat ai. Masha a karum shingtau lam hpe anhte myit mada ai la, kalang la anhte ba ai. Anhte myit mada da hku n byin wa ten ni nga ai. Dai ni ndai Chyum laika hta gaw Karai Kasang hpe ala nga na, Karai Kasang hpe myit mada nga na, tsun ai lam rai nga ai. Nu wa hpung masha ni ngwipyaw hkam kaja nga u ga, dahpawt kalam yu bai, Karai Kasang a mungga hta anhte chyawm n-gun atsam la lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga chyawm n-gun la na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang kaw na n-gun atsam ningnan hkam la ga, ngu ai ga baw hte anhte n-gun la ga. Chyum laika hku na gaw, ndai Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 28 kaw na 31 hkra na re. Esaia 40:28 kaw na 31, Chyum laika hpe hti na re. Nang n chye n ni? Nang n na yu n ni? Nga yawng nga pra hpan da Madu, n htum n maw ai Karai Kasang Yehowa gaw n-gun yawm ai n rai, hkyi ba mung hkrum ai n rai, shi myit mang ai lam kadai sawk yu lu ai n rai. Shi gaw n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja nna, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw wu ai. Shabrang ni mahtang n-gun yawm nna hkyi ba hkrum na mara ai. Wa ngan ni gaja wa kataw na mara ai. Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw n-gun lu la nna, kalang zawn singkaw nnan hte pyan lung na mara ai. Shanhte gat timung hkyi ba na n rai, hkawm timung n-gun yawm na n rai. Dai ni ndai chyum ga hta anhte yu ai shaloi, dai ni anhte shinggyim masha ni a gawng kya lam ni hpe anhte mu lu na re. Anhte shinggyim masha ni gaw hkyi ba chye ai, atsam n rawng ai zawn rai na, anhte hkam sha lu ai aten ni, galaw lam ni hta anhte n-gun yawm ai zawn re aten ni nga ai hku re. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun atsam ningnan galoi mung jaw mayu nga ai Karai Kasang rai nga hpe anhte dum ga. Dai ni anhte Karai Kasang man e anhte n-gun atsam lu la na matu hpa baw ni ra a ta, ngu shaloi, shawng nnan dai ni anhte Karai Kasang kaw na n-gun atsam n lu la ai lam gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang a lam hpe anhte atsawm n chye kau dat ai lam rai nga ai. Ndai Esaia laika daw kaba 40 kaw sha, anhte daw kaji 26 kaw hpa baw tsun a ta nga yang, matsaw ntsang de mada yu mu, dai hte hpe hpan da ai wa gaw kadai rai ta? Dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da wa re ai. Nga manga, tu matu, hkrung mahkrung hpe hpan da wa, mahkra hpe dang di lu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai hpe anhte chye ra na re. Ya ndai kaw tsun taw ai i, daw kaji 28 hta, nang n chye n ni, nang n na yu n ni nga. Dai ni Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe hpan da ai Madu rai nga ai. Dai majaw, shi gaw yawng mayawng hpe shabyin lu ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte matut na anhte chye ra lam langai gaw, Karai Kasang gaw n htum n maw ai Karai Kasang Yehowa rai nga ai, nga. Dai ni Karai Kasang gaw n htum n maw ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da ai wa re ai. N htum n maw ai Karai Kasang rai nga, anhte a lam hpe shi adum nga, anhte hpe chye nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai lam hpe anhte atsawm sha myit mu myit hkawt ai hte, Karai Kasang gaw kadai rai nga ai ngu hpe anhte chye ga, dai hpe myit dum ga, ngu na tsun yu ai. Lam lahkawng hta dai ni anhte Karai Kasang kaw na n-gun atsam lu la na matu hpa baw ra a ta, nga shaloi, Esaia 40:31 kaw sha, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, nga i, Karai Kasang hpe ala nga ai ni anhte tai ga. Dai ni anhte masha shada la hkat ai. Masha a karum shingtau lam hpe anhte myit mada ai la, kalang la anhte ba ai. Anhte myit mada da hku n byin wa ten ni nga ai. Dai ni ndai Chyum laika hta gaw, Karai Kasang hpe ala nga na, Karai Kasang hpe myit mada nga na, tsun ai lam rai nga ai. Shakawn Kungdawn 62, kaji 1 hta mung hpa baw tsun a ta nga yang, nye a myit masin Karai Kasang a man e amu sha rai nga ai. Shi kaw nna ngai hpe hkye hkrang la ai lam pru nga ai. Dai ni, Karai Kasang hta anhte myit mu myit hkut ai, Karai Kasang hpe myit mada ai, Karai Kasang a man e anhte myit simsa ai hte Karai Kasang hpe la na ahkyak ai. Dai ni anhte makau grup yin kaw, anhte myit mang ai lam hpe shanut kau ya lam ni law law nga na re. Yawng mayawng hpe hpan tawn da ai Karai, htani htana Karai hpe anhte myit maju jung ga, dai shaloi anhte shi kaw na n-gun atsam ningnan ni lu la wa na re. Ndai n-gun atsam ngu gaw, anhte a myit masin hte seng ai, anhte a arawn lailen hte seng ai, anhte a wenyi hte seng ai n-gun atsam ni rai na re. Dai ni anhte shinggyim masha kaw na lu la ai n-gun atsam n re ai majaw, ndai n-gun atsam gaw anhte a matu laklai ai n-gun atsam rai na re. Kalang ni zawn re na, lamu ntsa kaw na mu mada lu ai mahkra hpe atsawm sha chye lu ai baw, anhte n-gun atsam rai na re. Anhte gat timung ba na n re, hkawm timung anhte hkyi ba na n re ngu, laklai ai atsam marai anhte lu la na re. Anhte hkumhkrang hku na n-gun atsam yawm chye ai rai timung, dai ni anhte Karai Kasang kaw na lu la ai atsam marai gaw, anhte a myit masin nden marai, anhte a wenyi n-gun atsam ni rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta hkyi ba lit li ai lam ni anhte law law nga na re. Anhte masha shada, anhte atsam marai, anhte a machye machyang kaw mahta ai n re sha, Karai Kasang kaw anhte ala nga let, Karai Kasang kaw na shabyin ya na n-gun atsam hpe anhte myit mada let, matut na dai ni na anhte a asak hkrung lam hpe gawgap sa wa ga, ngu na ndai hte n-gun jaw mi hku re.